plusieurs façons de préparer un remède contre la toux au gingembre. La toux est le principal mécanisme par lequel notre organisme se libère et expulse tout ce qui peut bloquer nos voies respiratoires, qu'il s'agisse de poussière, de nourriture que nous avalons de travers, de liquide, de mucosité et parfois, et surtout lorsque la toux est persistante, elle peut être très gênante. Quels sont les symptômes de la toux? La toux présente des symptômes variés, mais en voici les plus courants. Besoin permanent de tousser. Toux sans expulser de mucosité. Sensation d'irritation, de picotement et de sécheresse dans la gorge. Propriétés du gingembre pour soulager la toux et les manières de le préparer. La consommation régulière de gingembre aide à renforcer notre système immunitaire. Elle favorise également la santé cardiaque, améliore la circulation sanguine et peut réduire la fatigue. Le gingembre a également de fortes propriétés anti-inflammatoires et diminue la douleur. Dans le passé, on l'utilisait pour combattre toutes sortes de maladies, y compris, notamment, la congestion des voies respiratoires. Le gingembre fournit une large gamme de nutriments essentiels à notre santé et au bon fonctionnement de notre organisme. Parmi ces nutriments, nous pouvons mentionner glucides, entre 40 et 50. Lipides, entre 6 et 8, la présence d'acides gras essentiels, oléiques et linoléiques, étant la plus importante. Acides aminés, arginine, leucine, asparagine, histidine, lysine, méthionine, thréonine, tyrosine, tryptophane, valine, glutamine et acide aspartique. Vitamines, C et niacine. Minéraux, phosphore, silicium, zinc, bore, chrome, manganèse et cobalt. Flavonoïdes et acide oxalique. Comment préparer le gingembre pour traiter les symptômes et les affections de la toux? 1, gingembre, miel et citron pour traiter la toux. Le gingembre avec ces deux ingrédients fera une préparation parfaite. Le miel et le citron sont deux antiseptiques naturels qui aident à soulager la toux en recouvrant les parois de la gorge et en les apaisant. Ingrédients. 3 tasses d'eau, 750 ml. 1 racine de gingembre râpé, 15 g. Le jus d'un citron. 1 cuillère à café de miel, 7,5 g. Préparation. Chauffez l'eau et ajoutez la racine de gingembre râpée. Lorsque l'eau bout, réduisez le feu et ajoutez le jus d'un citron. Laissez reposer encore 2 minutes, éteignez le feu et laissez reposer de 5 à 7 minutes. Enfin, ajoutez 1 cuillère à café de miel et buvez la préparation. Vous pouvez prendre cette infusion 3 fois par jour. Évitez le froid pendant la nuit, ainsi que la consommation d'aliments trop froids, crème glacée, granitée. 2. Gingembre, cannelle et citron pour traiter la toux. Les propriétés antiseptiques, bactéricides,
antiparasitaire et antibiotique de la cannelle sont également bien connus. Dans notre cas, elle s'applique parfaitement dans les cadres d'affections respiratoires. Ingrédients. 2 tasses d'eau, 500 ml. 1 racine de gingembre râpé, 15 g. 1 cuillère à café de cannelle en poudre, 5 g. Le jus d'un citron. Préparation. Chauffez d'abord l'eau et ajoutez le gingembre et la cannelle. Lorsque la préparation, éteignez le feu et laissez reposer pendant 5 à 7 minutes. Ensuite, versez dans une tasse, ajoutez le jus de citron et buvez. À consommer 2 ou 3 fois par jour et, comme dans le cas précédent, évitez à tout moment le froid de la nuit ou les aliments trop froids. 3, gingembre, eucalyptus, miel et citron pour traiter la toux. Les feuilles d'eucalyptus ont des propriétés antiseptiques, astringentes et balsamiques. Elles sont particulièrement efficaces en cas de fièvre intermittente et de troubles respiratoires tels que l'asthme, la bronchite, l'angine et le rhume. Ingrédients. 2 tasses d'eau, 500 ml. 1 racine de gingembre râpé, 15 g. 1 cuillère à soupe de feuilles d'eucalyptus, 15 g. Le jus d'un citron. 1 cuillère à café de miel, 7,5 g. Préparation. Tout d'abord, faites chauffer l'eau avec le gingembre et les feuilles d'eucalyptus. Quand la préparation bout, baissez le feu, ajoutez le jus d'un citron et laissez sur le feu 2 minutes de plus. Enfin, éteignez le feu, laissez reposer de 5 à 7 minutes, puis versez dans une tasse et ajoutez le miel. Mélangez et buvez, en tenant compte des recommandations ci-dessus. 4. Gingembre, camomille et cannelle pour traiter la toux. La camomille a des propriétés anti-inflammatoires et antispasmodiques qui vous permettront de réduire immédiatement la toux. Ingrédients. 2 tasses d'eau, 500 ml. 1 racine de gingembre râpé, 15 g. 1 bar oblique et 2 cuillères à soupe de fleurs de camomille, 7 g. 1 bâton de cannelle ou poudre de cannelle, 5 g. Préparation. Chauffez l'eau et ajoutez la camomille, le gingembre et la cannelle. Attendez jusqu'à ébullition, éteignez et laissez reposer puis buvez. N'hésitez pas à prendre cette infusion dès que vous ressentez les symptômes de toux.